Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along APHLC Foundation Day katalon pon arni rat ameipi along suri suri amuluk arat atum kachetongdun. All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong atum ingtangrak pen ingdeng pho kechok arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along ketalon pon. Labangso ketalon pon along rat ameipi kepado pon along suri suri amuluk arat atum kachetongdun. Labangso APHLC Foundation Day katalon ameipi along Nilip Nihang arat do-an atum sitame chetongdunsi ardi doklong pen chetongdun rinti. Bangso amei along Nagaland, Mizoram, Manipur, Tripura lapen Bodoland pen atum sitame penang an atum chetongdun. Lasonsi KSA Samson Teron sitame chetongdun lapen APHLC Central Committee pen APHLC meiphu J I Kathar, Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar lapen Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Dhoniram Timung, Rita Kramsapi, Samson Teron lapen penang an APHLC along klembangphu bangphi atum chetongdunsi inglong aso akhei kopi koson pensi kerengji ma pu alam heihui alamthe aputhak sitame chethan chimun pon. Lapen Raju Deuri pen sitame ilitum inglong aso akhei atum kereng nangji aphan alamthe than pon. Lasi pinpor dami non kevangji MP election kilik ahut abangke non pen langdamlo pulo tangte APHLC kehaiji angreng dolo pusi mei along chethan pon. Sonsi APHLC Foundation Day arni mesen pen pachun pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. To, pini dak Dongkamukam along bang APHLC Foundation Day mate kesom arni kapacham arni, lake pini abangke ingdeng pho lo, lasi dak hekon lo bang lahelo, itum asong ahin pen dak Central Committee patir pilo, lapen dak boha kechak ke jasemet Vothatlangso LA amei pen seta ke boha chak ponlo, lasi kadokave dak cherap chetu pen pini abangke dak ke amei ke kechengsi ingdeng abangke pini ke chun pamelo. Lasi dak pini ongdung arat ketheklong pen abangke neli ta methang areng mi thurphrok ansi theklonglo. Athema kadokave ta methang methang akhei ta chepi ik pensi dak ke pini dak nangchetongdunji aphan nangbor-idunlo. Lapen non ephrang kevangji ke itum ke arjap thipo pu pini dak ke athe ke bang chepaklang ponlo. Lasi pini dak kevang arat kedo-an aphan sitame itum song ahin pen ke ning aklong pen chorolo. Lapen laso pini labangso amei keparjapji aphan kaprek kaprek ning keme atum amethang akhei ari archim dak chepi pen dak nangkebat ke apot alangtum aphan ta choro pajirlo. Lapen dak pini kevang arat kedo-an aphan sitame choningrilo. Ilitum along hala nangkedun un-e atum sitame dak pen abangke nangtum hem mo damlo pulo tangte birta abang kali dam nangkok, pini dak kachetong arat ke ongdunglo. Lapen kadokave ta laso seme si denglo. Ilitum inglong arat kedo-an, sitame tribal arat kedo-an abangke ilitum APHLC asong alongsi arjap thip nangpo lapen keche kebi pen jongsi itum chepajokji pulo tangte lake APHLC asong pen akaprek ke itum theklongle. Pini dak theklongle itum. Pini dak kachetong arat kedo-an sitame ilitum dak ke keche ke aphan ke itum dak ke hang ponpe. Angthek ke lahelo. BJP amei lapen Congress amei kaprek kaprek amei itum phalo pulo tangte hala dak ke khei suri si doi. Komane ha Bihar pen kevang bang doi. Komane bang ha Orissa pen kevang bang dak doi. Sitame APHLC asong karjap ke lake klardaklo pini ta. Kadokave lake chechar plinlo. Inglong aso mate tribal aso atumsi dak Karbi Anglong ke tribal area pulo apotsi dak kopima kedo-an ke ilitum apharman lo lapen ilitum apharman aphansi karjaplo abangke pini ta klardaklo. Lasi laso abirta abangke methang methang ahem chetam pen hala nangkeledunnei atum aphan tame laso abirta abang pidam. All Meghalaya Karbi Association rong 71 chingrumpet pen ingdeng 48 annual conference kepaman pon. Meghalaya State arlo kedodun rong 71 chingrumpet pen Ri Bhoi District arlo Solia Karbi arong along All Meghalaya Karbi Association pen Arkoi niphai 19 arni ingdeng 48 annual conference kepaman pon. All Meghalaya Karbi Association mate thihek pen AMKA amei along kachepatirpi pon meiphu Robertson Ronghang, kongchunbang Bistoken Timung, All Meghalaya KCS meiphu Alnibas Timung pen anparta klemrapet bang 16 chepatirpi ponsi bangso amei japonlo. Lapen adap porphai 9 pen delegates kedeng pon lapen AMKA alama pangjar ponsi mei kepha alamthe than pachini pon. Anparta amka asong pen arongtin aro amei pen meiphu kongchunbang pen amka asong kapangtangverji aphan bidi sore chipipon lapen kecharli anathut kapaprangdun thekji aphan sitame mei along chethan chimunpon. Labangso amei along chopha alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Surjya Rongphar aphan chophasi cheng, nok, muri pongsi jambili athon pensi kangthum karne alon chipiponsi amka asong alama tame Karbi Anglong Autonomous Council Surjya Rongphar pensi pasun tekanglo. Labangso along phapangjang alohi manpeng pen kachetongdun Karbi Anglong pen KSA meiphu Samson Teron tame chetongdunsi mei along kachetongdun arat an lapen Meghalaya State arlo kedodun Karbi akhei an aphan Khasi lapen Karbi akhei kedo kethak ning isi do nangji lapen Karbi alam nahok apirthe le dodun pusitame chetine nedet nangji lam pindeng sumpot nim rokom kaike tame ingcholim pen dodun nangji lapen toklang amo sitame kaiketa kapaprangdunji aphansi chepatedun nangji pusi lamthe jaitekang. Tangte kopisi amka asong akemang kedo ma, kopi aphan ma amka meiphu pen pherangke athengno nangkepachinidun alamthe le arjupon-ik sinang. Annual Conference amka dak Solia si dolo. Meghalaya adang a-Karbi kedo-an atum mini chetongpetlo, kethe keding lapen rong rup kedo sarpi sarpo aklem angphar anta ba neng arong pen mini chetonglo. Laso apor ahut mini an a-conference mini a-youth selo. Lasi amka pen kehangpon ongdung Karbi Anglong pen nangkachetongdun KCS atum Meghalaya pen dak unit pen lapen prekjam alangtum nangchipi apot amka pini angdeng phedung laso kapatalon pen pichunponlo. Sirkep ra nerkep lake phurkimo lo. Ladak Solia adim batai hini aphong ningkan thomkep akin si ladak mini an conference kapidulong. Lasi aphurkimo Karbi Anglong ta chethangji aphan lapen Karbi Anglong Meghalaya achiti ladak Solia si adim hotlo. Lasi laso conference pen itum khei kachingrumji aphan, yati kerengji aphan lapen kachingthurji asai angdeng ansi pini laso aphan ongdung atum ajai mek lam ningje sarpo atum ta teklanglo. Lapen kachinghon-ei KCS pen dunmeiphu B Sanghu alangli kaningje ta isivet akerengji aphan alangli ningjelo. Lapen kenangsot pini arni itum alohi sarpo KAAC pen Diphu itum achinghon-ei asar Sorju Rongphar alangli pen kechak kang alam lapen kachingki alam anke Solia lapen amka adim Meghalaya adang anta akhubor mate birta mesen mansi alangli pajir tanglo. Lasi nelitum news channel aphan chiningri, aphan kevangji aphan ansi keklem kachingri chingdonji aphan, ansi kachingthurji aphan laso amka pen laso conference pen ajok sai angdeng kedo-an tame angton isi angdeng isi klemji aphansi ning isi pen pini nelitum laso amei ta pichun samjin pen pichun unlo. Lapen suri akardom ro rat atum aphanta dame jume lapen kat news atum news channel aphanta kapachethang thupji aphan laso birta aphanta alangtum aphanta chiningrilo asai deng ateng pen lapen itum aprogram hot ateng pen alangtum kethan kemesenji aphansi nelitum ladak press angno ta nelitum do-an atum ta lapensi nelitum ning isi pensi pini laso birta hot pen pachinipon. Kadokave all Meghalaya arlo Karbi kedodun an rong anbak dolo la. Nelitum la 72 an do ladak. Lasi ilong longni adim kelele dolang nelitum pining kapachunji aphan ta nelitum chingvai pen klemponji aphan. Singhason KCS havar amei pen chepatirpi ponsi Rongnagar pathu aklam along hacha kekan ajaimek kepaman pon. Lakha 20 Singhason constituency keparlo Rongnagar pathu aklam along Singhason havar amei atum pen chepatirpi ponsi hacha kekan ajaimek kepado pon. Labangso hacha kekan along alohi aman pen kachetongdun Singhason constituency VDC chairman Kensing Bey, sorkari gaonbura Lipson Ingti lapen lunsepo Rensing Ingti, lunsepo Bidya Sing Teron, Jonosing Ronghang lapen kurusar Jeng Kro, kurusar Kolomsing Taro atum chetongdunsi labangso hacha kekan ajaimek ingsamjin pen pachun pon. Arkoi niphai 20 arni Rongnagar pathu aklam along hacha kekan kepadopon along kechengsi ajaimek lake Langroi Langjeng along pen Dimro mate Lokhi aphan kangthum karne asai tame klempon. Lapen Langroi Langjeng along pen Dimro mate Lokhi aphan kangthum karne kevanpon lake klengdun klengsarpo lapen klengsarpi riso ejang atumsi kangthum karne asai dengponlo. Lapen Langroi Langjeng along pen Lokhi aphan ingthum damdet pen puthot hong mate jimtim alongsi sok pangrumsi klengdun klengsarpo lapen riso ejang atum sok kisi lapen sok kejap lapen sok japtangdet pen puthot ingkro along pali damsi klengdun klengsarpo riso ejang atum pen ingkro along sok kethap asai sitame dengponlo.